Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, reabilitasaun ba eis edifísiu Portu Dili to'o agora seidauk finaliza, tanba empreza ne'ebé responsavel ba projetu ne'e sosa materiál husi rai-liur ne'ebé to'o tarde hodi la tuir tempu ne'ebé determina. Tuir governante ne'e, edifísiu refere besik tasi, nune'e tenke uza materiál ne'ebé ho kualidade di'ak, nune'e bele dura ba tempu naruk. Maske nune'e, nia garante obra refere sei remata iha trimestre dahuluk tinan ne'e. Fizikamente nia kakuluk na'in hira haree, sira kala book hela sasán sira iha laran. Ha'u espera iha primeiru trimestre tinan ida-ne'e nian ne'e. Primeiru trimestre ne'e signifika husi Janeiru to'o ba Marsu. Ha'u espera sira bele konklui prosesu ne'e. Tanba materiál sira ne'ebé halo konstrusaun ne'e la hola iha rai-laran. Tenke importa husi liur, bá sosa iha liur, inklui la'ós zinku, buat ida taka kakuluk ne'e tanba besik tasi, rekomenda materiál ne'ebé maka hanesan tasi-been tanba masin, labele frozen ka? Labele frozen. Ne'ebé sira iha difikuldade, la'ós difikuldade, mas tanba sasán tenke lori husi liur mai, ne'ebé prosesu ne'e kala na'in hira mós kala bá haree rasik katak parte liur ha'u haree ladún iha problema ona, kuaze konklui, mas agora sira konsentra ba iha parte laran nian. Orsamentu ba projetu ne'e hamutuk 300.000 resin, no tuir planu konstrusaun ne'e sei finaliza iha trimestre dahuluk tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.